sommes présentement outre-Rhin, au guidon d'une Harley Davidson Road King, avec laquelle nous allons rejoindre Munich pour partir. S'ils ne sont pas un petit peu macho chez Harley, quand ils décident de faire une nouvelle machine à partir de leur Electra ultra classique, ils l'appellent Road King. Un nom un petit peu étonnant pour une reine de la route, vous ne trouvez pas ? En 1994, l'Harley Road King se présente comme une rencontre entre la tradition routière d'une Electra et le look basique d'un héritage Softail. Autrement dit, vous avez du confort sans l'aspect pachydermique d'une ultra classique. Et même sur les pavés irréguliers de Rothenburg, ce joyau médiéval, la Road King garde un comportement qui invite au romantisme et au lyrisme. Est coquette et attend le halo des projecteurs pour se livrer à vos regards brillants de convoitise et de concupiscence. Car ici, pas de carénage pour dissimuler la mécanique. Tout est mis à nu, comme le moteur 1340 Evolution. Ce V-twin à 45 degrés est un 4 temps refroidi par air. Les deux coffres sont très fonctionnels. Précisons aussi que les gros pots chromés sont silencieux, alors pourquoi les percer? Le train arrière adopte une jante à bâton de 16 pouces et un vaste frein à disque. C'est d'origine Electra comme les garde-boue, le moulin, les marchepieds qui isolent des vibrations et le double disque ventilé du train avant. Le moteur est monté sur Silent Blocks, mais qu'on se rassure, il reste quelques vibrations. Il reste aussi le camembert chromé qui abrite le filtre à air, car cette américaine est alimentée par un carbu Kein Made in Japan. Pas des rétros, Satanas. Le sélecteur est à double branche à la papa, ce qui a au moins le mérite de protéger le dessus des bottes. Le poste de pilotage ne comprend que le minimum, un compteur, quelques voyants et le coupe-circuit tournant. Le phare chromé vous envoie violemment son halo, ce qui vous pousse à avouer que vous avez une folle envie de voler la Road King. Et le prix s'oublie vite lorsque l'on enchaîne suavement les courbes au guidon de ce roi du bitume. Tant que le revêtement est régulier, la tenue de route est excellente grâce à la bonne fourche télescopique et aux amortisseurs réglables. On peut même se permettre de prendre un angle à faire frotter les marchepieds. L'euphorie en somme. Alors la Road King, c'est donc une Electra Glide qui a été un petit peu allégée, débarrassée de ses accessoires électriques, de son confort excessif. Ici, on a simplement un grand pare-brise qui permet quand même de limiter les remous d'air, de les repousser sur l'arrière, sur le passager d'ailleurs ou la passagère. En revanche, on ne ressent pratiquement pas l'allègement réalisé sur cette machine qui a perdu 15 kg par rapport à une Electra Glide. Il faut savoir qu'on se retrouve quand même au guidon d'un monstre pesant 325 kg à vide. Le 1340 monté dans cette Road King est celui qui équipe la plupart des modèles de la gamme. Il se montre toujours aussi sympathique au niveau du couple, toujours aussi débonnaire en ce qui concerne la puissance et toujours aussi gourmand en ce qui concerne sa consommation, puisque dès qu'on accélère un petit peu la cadence, c'est-à-dire en roulant à 120-130 km/h, on consomme très près de 10 litres au 100. L'embrayage, lui, se fait oublier. On l'utilise essentiellement pour démarrer, bien sûr pour passer les rapports, mais il est extrêmement doux et vu le couple disponible, on se sert essentiellement de la 5e pour rouler entre 30 et 150 km/h. Mais qu'il est difficile de rester objectif ici.
Road King a d'innombrables qualités et une foule de faiblesses. Pourtant, la magie opère toujours et lorsqu'on quitte trop longtemps l'engin, on n'a plus qu'une seule envie, être vite on the road again.